Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Nabiyina Rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Raditu billahi wa rabba bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Didoakan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa merahmati, memberkati, membimbing kita ke jalan yang diridhoinya. Amin. Setelah 20 tahun berlalu, hari ini kita akan pelajari surah yang ke-46, yakni suratul Kahfi. Kalau di dalam Al-Quran ada 114 surah, betul ya? Dan selama 20 tahun kita telah pelajari 45 surah, 44, ya boleh katakan 1/3 lah. Jadi kalau 1/3 20 tahun, masih 2/3 lagi 40 tahun lagi. Mudah-mudahan saya doakan jamaah dipanjangkan umur hingga 40 tahun lagi akan agar berjaya menyelesaikan tadabbur kita 114 surah. Harap-harap 40 tahun lagi. Saya sebenarnya sangat terkesan dalam kajian kita tadabbur ini semenjak 20 tahun yang lalu. Tentu telah ramai ahli jamaah kita yang telah kembali ke rahmatullah, sama ada muslimin atau muslimat. Kita doakan Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Satu di antara yang terkesan sekali dalam diri saya, terus terang, ada beberapa jamaah yang telah bergabung dengan tadabbur kita ini yang terus terang membuat saya agak segan, ya seganlah istilahnya, karena beliau ini walaupun sudah
agak berumur dan orang yang sangat sibuk tentunya, seseorang yang sangat dihormati oleh masyarakatnya, tapi sangat istiqamah mengikuti kajian kita ini, dan lebih dari itu sentiasa datang lebih awal dari saya, sehingga bila saya tergerak hati nak cuti, rasanya beratnya lah, takkan orang sekecil saya nak cuti sedangkan orang yang jauh lebih besar, lebih terhormat tak pernah cuti. Dia punya istiqamah dia, ya, iltizam dia sangat kuat. Dan saya pernah ungkapkan sebenarnya pada salah seorang daripada mereka, banyak yang seperti itu. Ya, sekadar menyebut contoh saja. Contohnya Allahyarham Tun Fatimah, Allahyarham Tun Raha. Beliau ini kan jauh lebih berumur tu daripada saya, tapi istiqomah dan datang lebih awal. Yang tentu persiapan untuk datang ke kelas pun lebih lama daripada saya. Sebab saya istilahnya mandi kerbau je. Datang balik tentu saya lebih dahulu. Jadi Allahu Akbar. Hinggalah beliau mungkin tidak mampu lagi mengikutinya. Ya, contoh Allahyarham katalah Turaha selepas tidak datang ke masjid ini, tapi pergi ke tempat yang lain pula, grup beliau, hingga beliau sampai udur dan hingga wafatnya. Jadilah yang saya betul mendapatkan pengajaran sangat besar. Istiqomah itu sangat penting sekali, sangat penting sekali. Istiqomah itu lawan dia hangat-hangat pisang goreng. Yang sedap sajalah hangat-hangat pisang goreng. Kalau tai ayam kan tak sedap. Itu nilainya sangat besar. Sehingga Nabi dalam dakwahnya di Makkah, qul la ilaha illallah tsumastaqim. Bayangkan, ucapkan kalimah la ilallah tsumastaqim, kemudian istiqomahlah kamu. Nilai istiqomah itu lebih besar, mungkin lebih besar daripada sesetengah amal ibadah yang kita lakukan. Ambillah satu contoh. Katalah setiap solat umpamanya kita baca Al-Quran, walaupun mungkin satu muka surat. Baca Al-Quran walaupun hanya sekadar satu muka surat, itu hanya sunat saja. Dia hanya sunat, bukan wajib, bukan fardu kifayah. Tentulah pahala amalan sunnah ya ada, tapi kan tidak sebanding dengan amalan fardu dan wajib. Tapi bila kita istiqamah melakukannya, pahala nilai istiqamah itu lebih besar daripada amalan sunnah itu sendiri. Banyak hadis-hadis Nabi yang seperti itu. Contoh Nabi bersabda, khairul a'mali adwamuha wa in qalla. Sebaik-baik amalan itu adalah yang berkekalan, berterusan, walaupun sikit. Sikit tapi berterusan itu lebih baik daripada banyak tapi macam nak rak tapi kemudian semangat belajar luar biasa tingginya, pagi datang kelas, petang ada, malam sambung lagi. Satu minggu 24 kali, bayangkan datang kelas. Sehingga 24 beg berbeza warna. Isnin pagi apa bagnya, Isnin petang. Macam nak rak, tak renti-renti. Tapi lepas 3 bulan, cuti 6 tahun. Tak baik itu. Cutinya 6 tahun.
Bukan tidak baik, bukan tak boleh, boleh tapi kurang baik. Kenapa tidak? Istiqomah. Istiqomah itu penting sekali. Tak kiralah di mana jemaah belajar, apa amalan yang kita lakukan, mari kita budayakan istiqomah itu. Jemaah yang dirahmati Allah sekalian, jadi surah yang kita akan pelajari berikutnya yakni suratul Kahfi. Surah ini tentu ramai atau ada di antara jamaah sekalian yang telah mengikuti kelas-kelas tafsir di tempat lain. Saya tahu itu disampaikan oleh mufassir-mufassir yang tentu jauh lebih berkelayakan. Tapi di tempat ini nampaknya Al-Kahfi belum dibuat kan? Boleh dibuat. Dan bila ada yang cadangkan surah Al-Kahfi dan saya jadi teringat, pun saya jadi tersentuh juga. Terus terang ya, saya cakap apa adanya. Belum lama kan kita ditinggal ahli jamaah kita, bekas pengerusi perwiba kita, yakni Allahyarham Latihan Wibah kan. Semasa hayatnya, masih ingat dahulu ketika kampus kita tidak menghadap ke mari tapi menghadap ke sana. Jadi yang di sanalah dulu kampusnya kan. Dia pernah, Ustaz tolonglah di suatu hari surah Al-Kahfi Ustaz, sebelah ini supaya terpulanglah bila masanya. Saya masih ingat gitu. Dan saya berjanji, oh iyalah nanti bila ada masanya sampai surah Al-Kahfi. Subhanallah, hingga beliau meninggal tak sempat. Jadi baru kali ini. Jadi ya harap-harap saya bayar utang lah ini. Sambil kita kirimkan doa agar Allah ampunkan dosa beliau dan diterima amalnya. Itu sebetulnya yang kadang-kadang satu momen-momen yang nampaknya biasa, tapi bila renungkan, ya Allah sesungguhnya dulu pernah minta sangat, kemudian saya berjanji, kemudian lupa, kemudian terlalu. Sekali jamaah cadangkan surah Al-Kahfi itu saya baru ingat, Masya Allah, bekas orang kuat perwiba pernah punya permintaan semasa hayatnya, sampai hayatnya. Jadi anggap saja ini saya bayar hutang tu je lah. Tapi masalahnya yang berhutang sudah tidak ada bersama kita. Ya. Walaupun Al-Quran daripada surah pertama hingga surah terakhir itu semuanya firman Allah yang wajib kita kaji, semuanya adalah benar adanya. Hanya kita ambil kira mana yang lebih yang kita dahulukan, mana yang kita kemudian. Jadi keutamaan semuanya baik, tapi kita berikan keutamaan ini dahulu, ini kemudian. Kenapa begitu? Tak maaf lagi sekali, karena mungkin waktu tidak cukup ya. Lainlah kalau kita semua masih wadduha, bolehlah daripada 1, 2, 3, 4. Tapi kan kita sudah wal asri. Jadi kalau sudah wal asri, takut nanti nombor 1, 2 hingga 120 mana takut tak dan. Tapi kalau sudah, kalau wadduha, kalau wal asri kan, oh ini didahulukan, ini keundangan. Begitulah. Kan kita bukan lagi wadduha ya? Betul ya? Kita wadduha ke wal asri? Apa pula Isya, wasi wal asri lah. Sebab wal asri itu, lepas itu wal maghribi. Maghribi itu dah tenggelam. Apa pula Isya? Itu maksudnya. Bismillahirrahmanirrahim. Tanpa memperpanjang mukadimah jemaah sekalian, surah ini surah tidak asing lagi bagi kita. Saya katakan tadi, terutama bagi yang telah belajar di tempat yang lain, mudah-mudahan jika apa yang disampaikan nanti pernah didengarnya, itu hanya sekadar mengingatkan. Jika apa yang kita nak pelajari di sini belum pernah didengar di tempat lain, harap-harap ia menjadi tambahan ilmu baru
tentang ayat ini. Seperti mana yang sedia maklum ni sebagai mukadimah dan pengenalan jemaah sekalian ya. Banyak hadis-hadis Nabi yang Nabi kaitkan dengan surah Al-Kahfi ini. Sebagai maklumat, surah Al-Kahfi dari segi tartibun nuzul maknanya turun. Tartib atau apa ya? Susunan atau urutan lah tepatnya, urutan ya. Urutan turunnya surah Al-Kahfi ini yakni diturunkan surah yang ke-78. Ingat ya, dalam Al-Quran kan ada 114 surah. Surah pertama turun kan Al-Alaq, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Itulah. Itu surah pertama. Surah yang ke-78 yakni surah Al-Kahfi. Surah Al-Kahfi. Tetapi di dalam Al-Quran kalau kita lihat, ia ditempatkan oleh Allah, oleh Nabi SAW dalam susunan 18. Yang ke-18. Tak sama kan? Kalau tengok daripada urutan turunnya, turun sebagai surah yang ke-78, tapi dalam Al-Quran tartibus suwar, yakni ayat surah yang ke-18, yang jumlah ayatnya tidaklah banyak, hanya 110 ayat saja. Ya, insyaAllah dalam sebulan hatamlah. Saya kan kata insyaAllah. Surah Al-Kahfi diturunkan selepas surah Al-Ghasyiyah. Hal ataka hadisul Ghasyiyah. Surah yang ke-77 itu. Dari segi turunnya, surah yang ke-77 surah Al-Ghasyiyah, surah 78 surah Al-Kahfi, surah 79 surah An-Nahl, surah Lebah. Tapi susunannya dalam Al-Quran ya, surah Al-Kahfi surah yang ke-18, surah Al-Ghasyiyah yang diturunkan sebelumnya, surah yang ke-88, dan surah An-Nahl, surah yang diturunkan selepas surah Al-Kahfi, tartibun nuzul atau tartibus suwar, surah yang ke-16. Jadi situ kita nampak perbezaan antara tartibun nuzul dengan tartibus suwar, antara susunan urutan turunnya dengan urutan dan susunan surah dalam Al-Quran. Dan ini selalu saya sebutkan, ini termasuk ilmu tafsir, bahwasanya Al-Quran ini disusun daripada Fatihah hingga An-Nas, tidak disusun mengikut susunan turunnya. Paham ya? Jadi susunan Al-Quran, surah Fatihah, surah pertama Fatihah, kedua Baqarah, ketiga Ali Imran, An-Nisa, Al-Maidah, 1, 2, 3, 4, 5 itulah. Tidak disusun mengikut susunan turun, urutan turun. Sebab kalau disusun mengikut turun, maknanya surah pertama mesti surah Al-Alaq kan? Mesti Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq kan? Tapi kenapa bukan itu yang di pertama? Itulah maksudnya. Dan itu bersifat tauqifi, itu istilahnya ya. Tauqifiyun. Susunan surah dalam Al-Quran yang tidak disusun mengikut urutan turun, itu namanya tauqifiyun. Tauqifi. Jadi kalau dengar istilah ini, fahamlah kita ya. Tauqifiyun. Tauqifi, susunan tauqi maknanya Al-Quran disusun dari inilah urutan suratnya, tidak mengikut urutan turunnya. Tidak semestinya surah yang pertama turun ditempatkan pada urutan yang pertama umpamanya, dan tidak
Bermakna surah terakhir turun, letak yang terakhir sekali. Itu bersifat tauqifiyun. Tauqif itu daripada kan waqaf. Waqaf maknanya berhenti, maknanya terserah, terpulang 100% kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu tauqifi namanya. Jadi itu hak mutlak Allah Subhanahu wa taala. Walaupun Al-Quran disusun seperti itu, Al-Kahfi yang diturunkan sebagai surah yang ke-78 tapi diletakkan pada urutan yang ke-18, susunan yang seperti itu memberikan makna yang besar, rahsia yang luar biasa. Rahsia yang luar biasa, dan itu tidak mungkin dilakukan oleh manusia biasa, termasuk oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan di situ salah satu aspek mukjizat Al-Quran. Mungkin jamaah yang pernah belajar di mana-mana tempat tentang ijaz Quran, itu salah satu aspek kemukjizatan Al-Quran dari segi susunan ayat ini. Susunan ayat ini luar biasa itu kalau kita kaji, sangat mengkagumkan. Sehingga mustahil Quran ini dikarang oleh manusia secerdik apapun, termasuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, itu satu. Kemudian seperti mana saya kata tadi, banyak sekali jamaah sekalian hadis-hadis sahih daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam yang berkaitan dengan surah Al-Kahfi ini. Sekadar pemberitahuan, ada hadis daripada Abu Darda radhiyallahu an, diriwayatkan oleh Imam Muslim. Jadi hadisnya sahih. Baginda Nabi bersabda, "Man hafidha 10 ayatin min awwali suratil Kahfi usima minad dajjal." Wa fi riwayatin min akhiri suratil Kahfi. Terjemahannya, siapa sahaja yang menghafaz, bukan membaca kalau dalam hadisnya, menghafaz. Ya, menghafaz maknanya apa hafaz? Memorize. Itu makna biasa. Hafazah maknanya mengingat, menghafal. Hafazah maknanya memelihara. Hafazah maknanya menjaga. Bahkan hafazah maknanya menyimpan. Tapi bagi kita orang awam, hafazah menghafal aja lah. Jadi yang penting hafal. Itu. Wah, kalau makna lebih lagi, menjaga, menyimpan. Wah, itu so bukan menghafal. Siapa yang hafaz 10 ayat pertama dari surah Al-Kahfi, dalam riwayat yang lain 10 ayat terakhir dari surah Al-Kahfi, ausima minad dajjal, terpelihara dia daripada fitnah dajjal. Itu sahih, jelas itu. Kemudian dalam hadis yang lain yang maksudnya sama tapi matannya berbeza, daripada Nawas bin Sim'an radhiyallahu an, hadis yang dikatakan oleh Imam Muslim juga, zakara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ad-dajjal dzata ghadatin. Pada suatu pagi, mungkin selepas sembahyang subuh agaknya, Nabi menyampaikan ya tazkirahnya dalam bahasa kita di depan sahabatnya. Lalu Nabi menyebut Dajjal, cerita Dajjal. Lepas itu baginda Nabi bersabda, faman adrakahu minkum falyaqra alaihi fawatiha suratil Kahfi. Siapa sahaja yang menemui, menjumpai akan Dajjal daripada kamu, maka hendaklah ia membaca ayat-ayat pembuka daripada surah Kahfi. Hadis kedua Muslim itu pun dikaitkan dengan Dajjal. Apa rahsianya? Nanti saya beritahukan. Yang ketiga juga hadis yang sahih juga, masih kaitan dengan Dajjal, bunyinya lebih kurang sama. Sama. Yang keempat, hadis sahih juga daripada Bara' bin Azib, qara'a ar-rajulun al-kahfa wa fid dari dabbah. Ada seorang sahabat Nabi membaca surah Al-Kahfi. Wa fid dari dabbah,
Dan di rumahnya atau di rumah orang ini, yakni ada dabah. Dabah itu binatang melata. Ya mungkin untanya, mungkin keledainya. Tapi jangan difahami mana orang ini simpan keledai dalam biliknya, bukan. Maknanya di rumah orang itu ada punya keledai lah, punya binatang lah. Faja'alat tanfiru sallama. Tiba-tiba ketika tuan rumah ini yang empunya binatang ini baca surah Kahfi, si binatang ternakannya tak disebut di sini sama ada unta atau keledai, tiba-tiba melompat-lompat macam ketakutan, lompat sana lompat sini, lompat macam tu lah. Mulanya dia duduk senyap saja, tenang je, dengar tuan rumah tuannya baca surah Kahfi, dia mengulah tanfiru, sambil lari sana macam ketakutan dah. Fasalama faida dhabatun ashabtun ghasyiyah. Lalu si tuan rumah ini hentikan bacaan dan keluar, tengok dongak ke atas langit, dan ia dapati sana penuh dengan awan mendung banyak tiba-tiba, tapi bukan awan nak turun hujan, kan. Fadzakarahu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Esoknya sahabat ini jumpa Nabi dan menceritakan kejadian aneh yang ia alami kemarin tu. Ya Rasul, semalam aku membaca surah Kahfi, tiba-tiba lah binatang aku melompat, ketakutan tadi. Aku tengok atas macam ada awan. Apa itu ya Rasul? Qala, Nabi kata, Iqra fulanun fa innaha. Terus baca. Jangan berhenti. Pasal tadi si sahabat tadi ketika melihat keledainya atau untanya ketakutan, tengok atas ada awan, dia pun mungkin takut, panik, dia pun berhenti juga. Nabi kata, teruskan, baca terus, jangan berhenti. Alasan Nabi apa? Ini Nabi yang bersabda, fa inna hasakinah nazalat lil Qur'ani atau tanazalat lil Qur'ani. Oh, yang kamu nampak di atas nampak awan, tapi dia sebenarnya bukan awan mendung yang nak hujan, itu adalah sakinah. Apa sakinah? Ketenangan, ketentraman, yakni rahmat Allah yang Allah nak turunkan kepada kamu. Tanazzalat lil Quran, dan ia turun nak Allah berikan pada kamu. Maknanya orang membaca surah Al-Kahfi ini, Allah akan limpahkan sakinah. Tuan rumah, tuan punya keledai, tuan punya binatang tadi belum menyadari, keledainya malah tahu dahulu. Keledainya kan yang bagi tahu tu. Jadi kadang binatang ni lebih cerdas macam kita. Kita tak dengar siksaan di kubur, tapi binatang dapat mendengarnya. Jadi dia lebih malangnya dia tak reti nak bagi tahu kita, itu je lah. Tak beritahu, atau dia bagi tahu kita tapi kita kita tak faham. Hadis lain, hadis juga sahih, dinilai sahih oleh Nasir Al-Albani. Baginda Nabi bersabda, man qara'a suratal kahfi lailatal jum'ah. Siapa sahaja yang membaca surah Kahfi malam Jum'ah. Di sini lailatul jum'ah, malam Jum'ah kan Jum'ah malam. Lailatul Jum'ah itu Jum'ah malam ke malam Jum'ah? Malam Jum'ah ya. Malam Jum'ah maknanya Khamis malam Jum'ah. Oh ya, kalau Jum'ah malam malam Sabtu. Kalau Jum'ah malam tu bukan hari Jum'ah, begitulah. Jum'ah malam bukan hari Jum'ah. Kalau malam Jum'ah itu hari Jum'ah, Jum'ah malam itu hari Sabtu. Ingat, ni istilah agama kita ya. Sebab hari dalam agama kita Islam itu bermula daripada terbenam matahari hingga terbenam semula. Jadi petang hari ini, katalah bila matahari nanti terbenam, maka dah masuklah hari Rabu. Start Rabu, bukan bukan Selasa. Dah Rabu dah. Dan Rabu akan berakhir besok bila terbang matahari. Kita nak tukar hari, tunggu detik 12 malam. Salah siapa? Itu masalah yang membudayakan. Nak tunggu, ini hari Sabat apa Selasa, bila hari Rabu, tunggulah nanti bila detik 12 malam kita tunggu. Bila
masuk hari Rabu. Wahai Rabu sudah tadi, kan? Semasa terbenam. Sebab itu bila Ramadan tengok terbenam saja matahari, dah masuk satu Ramadan. Malam itu tarawih. Betul. Terbenam saja matahari, kita takbir karena esok raya. Kalau ikut penanggalan Masehi, bila masuk Ramadan, tunggu dah malam. Nanti takbirnya pukul 2, pukul 3. Tarawihnya pukul 4. Nah, itu bezanya. Ya. Jadi siapa yang baca surah Al-Kahfi malam Jum'ah, adha'a lahu minan nur ma bainal jum'atain. Allahu Akbar. Allah akan pancarkan bagi orang itu cahaya, sinar antara dua Jum'ah. Jadi kalau hari ini, minggu ini, Jum'ah ini dia baca, hingga Jum'ah depan, orang itu sentiasa disinari oleh Allah. Allah pancarkan kepada cahaya. Cahaya apa? Tentulah ini cahaya yang sifatnya maknawi. Maknawi. Dan juga hadis yang lain daripada Ibnu Mas'ud, banyak sekali hadis-hadis sahih tentang Aslul Kahfi, tentang surah Kahfi ya sekalian ya. Suratu Bani Israel, Al-Isra, Suratul Kahfi, Suratu Maryam, Taha, Al-Anbiya. Al-Anbiya. Ini kata Ibnu Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud berkata, surah Bani Israel, surah Al-Kahfi, surah Maryam, surah Taha, surah Al-Anbiya, hunna minal itaqil awal wa hunna min tiladi. Kesemua itu adalah generasi terdahulu dan adalah surah-surah yang lama aku dah baca. Ibnu Mas'ud sentiasa membiasakan, satu di antara kebiasaan Ibnu Mas'ud sentiasa membaca, mengkaji surah-surah ini. Surah Bani Israel, Kahfi, Maryam, Taha dan Anbiya. Itu hadis-hadis yang sahih dan banyak lagi. Baik, yang ingin saya sampaikan di sini sekalian, daripada hadis-hadis Nabi tadi, ya, banyak hadis-hadis Nabi yang lain yang tak saya sampaikan. Surah Kahfi dikaitkan dengan apa tadi ya? Yang banyak yang Dajjal. Bahkan siapa yang ingin terpelihara, terjaga daripada fitnah Dajjal, hendaklah Nabi kata baca atau hafaz 10 ayat pertama, dalam riwayat yang lain 10 ayat terakhir daripada surah Al-Kahfi, daripada surah Al-Kahfi. Lalu apa sebenarnya kaitan ya antara fitnah Dajjal dengan surah Al-Kahfi? Begini ya mas sekalian penjelasnya, saya ringkas saja. Saya sampaikan. Di dalam surah Al-Kahfi, ini nanti penjelasannya kemudian ya, saya umum dahulu. Di dalam surah Al-Kahfi ya mas sekalian, Allah sebutkan 4 jenis fitnah. Dalam surah Al-Kahfi ada 4 jenis fitnah. Fitnah maknanya ujian ya, bukan fitnah bahasa Melayu, ini fitnah bahasa Arab. Fitnah bahasa Arab maknanya ujian yang boleh menyesatkan seseorang. Fitnah dalam bahasa Melayu maknanya apa? Ya, kalau dalam bahasa Melayu fitnah lah, fitnah. Bahasa Melayu fitnah. So, ada kalimat Arab bahasa Quran ya. Dalam bahasa Melayu pun ada, tapi maknanya lain. Nah, itu masalahnya. Contoh, minta maaf, ini apa yang saya fahami dan saya pegangi. Dalam Al-Quran ada kalimat al-fitnatu asyaddu minal qatli, betul? Lalu terjemahan Melayu, fitnah itu lebih dahsyat daripada
Pembunuhan. Biasanya orang memahami ayat ini macam mana? Fitnah itu lebih dari pembunuhan. Lalu apa fitnah ini apa maksudnya di sini? Sebab itu tuan-tuan, jangan pandai awar tabur fitnah. Fitnah itu lebih teruk. So maksudnya bukan begitu. Fitnah di situ maknanya penyesatan. Ingat, fitnah maknanya ujian, musibah, kesesatan, siksaan. Ada 4. Makna fitnah dalam Al-Quran ada 4. Fitnah dalam Quran maknanya ada 4 bila dimelayukan. Pertama, kesesatan. Kedua, ujian. Musibah lah, hilang barang lah, penyakit lah, gempa bumi lah, tsunami. Itulah. Yang ketiga, siksaan. Siksa. Fatanu, menyakiti, siksaan tak apalah. Yang terakhir, membakar. Membakar. Api ni api, terbakar. Itu fitnah. Bahasa Arabnya. Membakar, bakar. Apalah bakar? Apa-apalah. Bakar emas ke? Kan emas yang nak tahu mana yang tulen kan dibakar dulu. Kan? Yang tak tulen nanti jadi apa? Apa dia panggil itu? Jadi buih dia. Ada 4 itu ya, mana fitnah. Tak ada pun kalimah fitnah dalam Quran yang terjemahan Melayunya fitnah, tak ada. Iya tu. Tapi sering diartikan begitu. Jadi kalau itu apa makna al-fitnatu asadu minal qatli? Fitnah lebih dahsyat daripada bunuh, itu maknanya sekalian. Itu bukan fitnah dalam bahasa Melayu yang kita faham dalam bahasa Melayu. Fitnah di situ yakni penyesatan. Contoh, A membunuh B. Okey. A membunuh B, itu dahsyat atau tak dahsyat? Dahsyat. A membunuh B itu dahsyat. Betul? Bila tak sempat bertaubat, A tak sempat bertaubat, nanti A di akhirat macam mana? Masuk neraka. B yang terbunuh dalam keadaan teraniaya masuk mana? Surga. Betul? A, bila A bunuh B dan A tak sempat bertaubat, nanti di akhirat neraka. Sementara B yang terbunuh dalam keadaan teraniaya masuk surga. Membunuh itu perbuatan yang dasar ya. Sekarang A menyesatkan B. A sesat, kemudian menyesatkan B. Akhirnya A pun sesat, B pun. Di mana kedua-duanya di akhirat? Kalau itu mana yang lebih dahsyat? Membunuh atau menyesatkan orang? Nah, itu maksud al-fitnatu asadu minal qatli ini. Bukan fitnah bahasa Melayu. Nah, di situ pun sudah lari kan maknanya. Kita kadang-kadang itulah memahami bahasa Al-Quran sama dengan bahasa Melayunya. Tidak, maknanya sudah berbeda. Walaupun kalimatnya sama, bunyinya sama, penulisan serupa, tapi maknanya dah berbeza. Jadi tolong diperbetulkan itu. Itu kalau kita tadabbur akan nampak itu. Menyesatkan orang itu lebih dahsyat daripada membunuhnya. Sebab kalau A bunuh B, yang masuk neraka nanti A, kalau tak sempat taubatlah. B masuk surga karena terbunuh dalam keadaan teraniaya. Tapi jika A menyesatkan B dan kedua-duanya sesat, di akhirat masuk. Subhanallah. Nah, itu maksudnya. Jadi dalam surah Al-Kahfi ini ada 4 jenis fitnah. Fitnah pula. Fitnah. Nanti fitnah jadi Melayu pula, nanti kacau nanti. Yalah, nanti jadi fitnah jadi pula nanti. Ya. Pertama yakni fitnah tentang ilmu. Fitnah ilmu. Fitnah ilmu, dan ini nanti dalam kisah
Nabi Musa berguru kepada Khadir. Pada Khadir. Sebenarnya apa pengucapannya betul Khadir, dah jadi Melayu Khidir. Itu biasalah, itu bagi saya dah biasa. Sebenarnya Khadir tapi dah Melayu Khadir. Kan jauh Nabi Khidir jauh, Melayu tu terbang jauh jadi berubah. Jadi Khadir jadi Khidir. Bulkis sampai Malaysia jadi Balkis. Itu biasalah. Sampai ke kampung tambah Siti, Siti Balkis. Itu Melayu. Karena jauh kan. Di Mesir nama orang itu Zalikha. Sampai ke Kuala Lumpur Zulaiha. Itu udah biasa itu. Zulaiha. Ya kan Mesir kan jadi mengalami perubahan dah. Sedangkan kalau bawa kue pun sudah mulai busuk, jadi Zalikha jadi Zulaiha. Masuk kampung tambah Siti lagi. Nabi Musa, fitnah ilmu nanti kisahnya dalam kisah Nabi Musa berguru dengan Khadir. Di situ Allah cerita tentang fitnah ilmu. Ilmu tu boleh jadi fitnah. Fitnah maknanya ujian ya, bukan fitnah mana jadi yang bukan fitnah ya. Ya. Nanti ada sampai kisahnya nanti. Fitnah yang kedua yakni fitnatul mal. Fitnatul mal. Fitnatul mal itu mana? Fitnah atau ujian harta benda. Ingat, harta itu boleh jadi ujian dan juga boleh menyesatkan orang yang Allah beri harta. Itu nanti dalam kisah ada dua orang. Dalam tafsir ada yang mengatakan dia adik-beradik dan keduanya dapat harta pusaka dari orang tuanya. Yang A harta pusakanya dikembangkan, diniagakan dengan akhirnya menjadi orang kaya raya. Sementara yang B hartanya diinfakkan fisabilillah. Jadi tak kaya lah. Selepas A ini kaya raya, ditunjuk kekayaannya. Tayang katanya pada B. Tengok aku dah kaya macam kamu. Dan aku tak akan jatuh lingkup. Dan bila nanti di akhirat pun pasti Allah akan berikan aku kain lebih daripada itu. Tu ashabul jannah istilahnya. Fitnah kedua ni ashabul jannah, yakni pemilik kebun. Jannah maknanya kebun, bukan sebagai penghuni surga ya. Itu fitnah kedua. Yang ketiga fitnatul mulk. Daripada bingung-bingung. Jadi al-fitan, fitan ni jamak lah. Di dalam surah Al-Kahfi ada 4. Yang kita nak pelajari ni. Ada 4 jenis fitnah, ada 4 jenis ujian. Yang kesemua itu berpotensi boleh menyesatkan orang yang ditimpakan fitnah ini. Yang paling awal, sebenarnya tadi silap ya. Yang paling awal namanya fitnatuddin. Sebenarnya yang paling awal fitnatuddin, fitnah agama. Seseorang boleh diuji oleh Allah dari agamanya. Ya, ini kisah Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi itu contoh fitnatuddin. Yang kedua yakni fitnatul ilmi. Fitnatul ilmi ini contoh Nabi Musa. Nanti akan sampai. Yang ketiga namanya fitnatul mal. Ini nanti akan ada juga kisah tentang ashabul jannah itu. Pemilik kebun yang kaya raya, setelah kaya dia sombong, bongkak luar biasa, suka tayang kekayaannya, tapi akhirnya kebunnya itu diranapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan yang terakhir, yang keempat itu fitnatul mulk. Fitnatul mulk. Fitnah kekuasaan. Kekuasaan tu ujian dia mas sekalian. Kalau jamaah diberi kuasa, itu ujian yang berat sekali. Orang boleh sesat,
orang boleh rusak, itu ada dalam kisah Zulqarnain. Zulqarnain. Ada 4 itu tentang fitnah. Dan semua itu dalam 4 fitnah itu ada pengajar-pengajar yang luar biasa. Di sebaliknya, yang tersiratnya, kahfinya ada. Baik. Jadi kembali pada hadis Nabi tadi, kenapa Nabi dalam banyak hadisnya cerita tentang surah Kahfi dikaitkan dengan Dajjal. Siapa yang baca ini terselamat dari Dajjal, siapa yang ingin selamat dari Dajjal baca ini. Dan dalam doa yang Nabi tak pernah tinggalkan dalam solat yang Nabi baca sebelum salam, apa dia? Salah satu doa yang Nabi baca dalam solat sebelum salam, lepas tahiyat, lepas tasawuf lah. Dan itu tempat dan masa berdoa yang paling mustajab. Tapi biasanya orang jarang gunakan. Fil alamin nakah midu assalamualaikum. Doalah dulu panjang-panjang. Nabi kata falyat umasya'a. Hendaklah orang dia berdoa apa yang dia nak doa. Jangan masa yang Nabi peruntukkan untuk kita berdoa kita tak manfaatkan, lepas solat baru nak berdoa. Bukan lepas solat tak boleh berdoa ya, tapi alangkah baiknya kita berdoa semasa masih solat, apalagi Nabi suruh. Gitu lah. Apa salah satu doa yang Nabi ajarkan? Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min syarri fitnatil mahya wal mamati wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Betul kan? Nabi mohon pada Allah agar Allah lindungi baginda daripada fitnah Dajjal. Nah, saya katakan, lalu apa jamaah sekalian ya, hubung kait antara surah Kahfi dengan Dajjal yang Nabi sebutkan dalam hadis tadi. Bahkan Nabi terang-terangan menyatakan, sesiapa yang baca awal surah Kahfi, akhir surah Kahfi akan terpilih daripada Dajjal. Oh, rupanya dalam surah Kahfi ada 4 jenis fitnah. Dan 4 jenis fitnah inilah jamaah sekalian yang akan dimanfaatkan oleh Dajjal untuk menyesatkan manusia. Jadi kalau kita ingin selamat daripada fitnah Dajjal, tolong kalau kita ada mengalami 4 fitnah ini. Dan setiap kita ni pasti ada mengalami fitnah ini, fitnah agama. Ya. Fitnah agama maknanya agar kita tidak tersesat walaupun kita beragama Islam, agar kita tidak ikut menjadi pengikut Dajjal walaupun kita orang Muslim. Fahami betul lah Islam itu, fahami betul lah keimanan yang Nabi ajar. Sebab ramai orang yang walaupun agama dia Islam, IC-nya pun agama Islam, tapi macam mana boleh sesat? Macam mana Islamnya sudah rusak, akidahnya sudah rusak. Nah, siapa ni? Peranan siapa ini yang boleh menyesatkan umat manusia daripada agamanya? Itulah Dajjal. Itulah Dajjal. Jadi kena faham betul. Oh, ini nikmat Allah. Kami dapat nikmat daripada Allah, dipilih jadi hamba-Nya yang mukmin. Jangan kita fikir bila kita dah Muslim, beragama Islam pasti selamat. Belum tentu. Jika Islam tidak difahami dengan betul, dia iman tidak dikaji dan difahami dengan betul, mudah orang menyeleweng, menyimpang dari agama Islam. Sekarang sedang panas apa isu ni? Ya, teruskan sendiri. GISBH kan. Macam mana boleh? Macam-macam keyakinan dia. Nak kata dia tak mengaji Quran, hatam. Nak kata dia tak reti bahasa Arab, fasih. Fasih bahasa Arabnya.
Nak kata dia tak pernah, tak pergi haji, weh, haji dah banyak kali dah. Nak kata dia tak pergi umrah, tiap bulan pergi umrah. Bayangkan tiap bulan pergi umrah. Kerana dia di mutawif tiap bulan lah. Kerana walaupun beragama Islam, ajaran Islam yang sebenar yang diajar oleh Nabi tidak difahami sehingga mudah. Bayangkan dah. Kan sia-sia. Walaupun dia baca syahadah, tapi keimanan tauhid pada Allah tidak dimengerti dan tidak dipegangi, ya mudahlah berbau syirik lah, bau karut marut lah, percaya itu, percaya inilah, dan lain sebagainya. Dan itu kerja Dajjal. Yang kedua, ashabul fitnah ilmi. Nabi Musa, walaupun sebenarnya urutannya fitnatul mal dulu yang kedua ya. Fitnah din, fitnah mal, kalau ikut susu cerita dalam surah Kahfi lah. Ilmu. Ya. Ilmu itu boleh. Orang yang diberi ilmu oleh Allah SWT boleh sesat. Artinya apa? Ilmunya tidak memberi apa-apa manfaat. Contoh kecil saja. Ya, baru tahu beberapa kerat ilmu, tahu beberapa perkara, sudah merasa dirinya paling pandai. Sehingga melihat orang lain yang tak sama dengannya salah. Ya, hanya tahu tentang dalil-dalil Al-Quran berayat. Dengan ini Nabi kata macam masuk surga. Wah, merasa dia seorang yang layak masuk surga. Semua dinerakakan. Macam mana ni? Semua dinerakakan. Jadi ilmunya bukan membuat ia makin tawaduk, tapi ilmunya malah menyebabkan ia makin itu fitnah. Ilmunya tidak beri manfaat. Itu ilmu seperti itu tidak menjadi hujah baginya di hadapan Allah kelak, tapi sebenarnya ia menjadi hujah bagi Allah untuk menempelak orang itu. Laisa hujjatan lahu, tapi hujjatan alaihi. Itu berat sekali. Itu nanti dalam kisah Musa. Fitnatul mal tentang ashabul jannah itulah, bagi kekayaan. Dan kaya itu amanah Allah SWT, tetapi dia menyalahgunakannya dengan banyak kemudahan yang Allah berikan. Bukan makin cepat ia mendekatkan dirinya pada Allah, malah dia makin jauh daripada Allah. Itu nanti dalam fitnah mal. Kekayaan, kedudukan dan sebagainya itu menyebabkan orang boleh jadi sesat, jauh daripada agama. Qarun itu kaya raya, betul? Tapi agaknya dia jalannya lurus ke jalannya bengkok, ngingkang. Jalannya ya. Abdurrahman bin Auf kaya atau miskin? Kaya raya, sama-sama kaya. Abdurrahman bin Auf kaya raya, jamaah sekalian. Ya. Walid bin Mughirah kaya raya. Tapi kenapa nanti di akhirat nasibnya berbeza? Abdurrahman bin Auf berada dalam surga, sementara Walid bin Mughirah dalam neraka. Di dunia sama-sama kaya. Karena si Walid bin Mughirah ini, Masya Allah jemaah sekalian, ayahnya ahli neraka, anaknya masuk surga, namanya Khalid bin Al-Walid. Khalid panglima perang itu ayahnya kafir hingga mati, musuh Nabi nomor wahid. Karena ini tadi, harta benda boleh menyesatkan seseorang, boleh menjauhkan orang daripada Allah, boleh menjauhkan orang daripada surga. Harta benda juga boleh membolehkan orang dekat dengan Allah, dekat dengan surga. Kena hati-hati. Penjelasannya nanti dalam bab fitnatul mal. Yang terakhir fitnatul mulki, fitnah kekuasaan. Bila kita diberi amanah kuasa, adakah dengan kuasa yang ada tangan kita ni membuat kita, menyebabkan kita makin bertambah-tambah bekalan yang kita bawa jumpa Allah, atau jangan-jangan dengan kuasa yang ada dengan kita malah menambah bebanan yang kita akan bawa ke akhirat? Jika dengan kuasa yang ada, bebanan yang kita nak bawa ke akhirat makin berat, tu maknanya orang gagal lah diuji oleh Allah dengan kekuasaan.
pertanyaan saya, siapa gaya dalam sejarah manusia yang paling besar sekali kekuasaan yang Allah berikan padanya dalam sejarah manusia? Siapa manusia yang paling besar sekali kekuasaan yang Allah berikan padanya? Siapa? Yakin? Yakin? Nabi Sulaiman lah. Haba pula Fir'aun lah. Nabi Sulaiman. Apa yang Allah tak berikan pada Sulaiman tapi diberikan orang lain? Tak ada. Dia bukan sekadar kaya raya. Tengok dia punya bala tenteranya pun daripada manusia ada, jin ada, semut ada, burung ada. Tengok kepintarannya, penguasanya dari segi menguasai bahasa. Bukan bahasa manusia jadi kuasai oleh Sulaiman. Bahasa jin, bahasa semut, bahasa burung. Jadi kalau hanya orang, oh dia pandai bahasa 7 bahasa, Melayu, Inggeris, Perancis, Belanda, itu kecil mah, itu bahasa manusia. Tadi tanya, awak pakar bahasa ni ngerti ke bahasa semut? Tak tahu lah, maknanya masih belum pandai lah. Lantai balai rong Sri Nabi Sulaiman istananya, tengok si Queen Bilqis pun terkesima. Betul? Terkesima. Kan tertipu kan? Dia ingat apa? Kenangan air, lalu diangkat kain dia, nampak betisnya. Malulah seorang queen nak jumpa king depan orang ramai, angkat. Malu sungguh lah. Maknanya betul-betul ini orang kampung ke apa ni. Tapi tengok Nabi Sulaiman masuk surga. Kekuasaan yang sebesar itu tidak membuat Nabi Sulaiman gelap mata. Jin yang boleh disuruh oleh Sulaiman, jin itu menjadi buruh kepada Sulaiman tu. Salah satu kerjanya ni menyelam ke dalam lautan. Ya, cari pearl dari apa. Jadi tak jin, dan menyelam boleh berbulan-bulan tak perlu oksigen. Kalau rasa-rasalah mutiara tu belum masak, belum boleh, tunggu aja dia, tunggu je. Nabi Sulaiman tengok istananya emas. Kan? Dibuat emas, zamrud, zabarjad, lu'lu', marjan. Pertanyaannya, dari mana Nabi Sulaiman mendapatkan emas sebanyak itu? Coba dari mana? Sedangkan emas ni bukan macam pokok. Kan? Lainlah kalau pokok belakang rumah tebang, ini kena dari dalam perut bumi kan? Itu pun bukan seketul-ketul. Kan hanya serbuk-serbuk emas kan? Disikir untuk mendapatkan 1 kilogram emas pun tengok berapa lori tanah perlu itu teknologi kita. Jin tidak perlu lori, jin tidak perlu kereta apa yang untuk korek cengkorek. Jin tidak perlu jengkorek, cengangkut, cengangkat, tak perlu. Sebab itu jin dengan senang mengumpulkan serbuk-serbuk atau debu emas, abu emas ni, dia terus seketul-ketul. Itu kerja jin tu. Dan patuh pada Nabi Sulaiman. Mana ada orang Allah beri nikmat sebesar itu? Angin dikuasainya. Tapi dia tak terkesima, tidak terpedaya dengan kekuasaan yang sebesar itu, kekayaan seperti itu. Fir'aun jauh di bawah Nabi Sulaiman kekayaannya mana? Jauh. Tapi lagaknya mengaku dirinya Tuhan. Mengaku dirinya Tuhan yang berat disembah. Macam mana orang mendakwa dirinya Tuhan tapi matinya tenggelam, rupanya tak boleh renang. Tuhan membuat malu je. Mendakwa dirinya Tuhan tapi rupanya mati tenggelam pasal tak boleh. Tuhan apalah tu. Fir'aun terpedaya. Ingat, dan itu kerja Dajjal. Dajjal tahu, oh manusia ini oleh Allah akan diuji 4 ujian. Dan aku mau manusia ini, khasnya umat Muhammad ini, sesat karena 4 ujian ini. Ada dalam surah Kahfi. Sebab itu bila Nabi kata, baca surah Kahfi bila kamu ingin diselamatkan daripada Dajjal, bukan baca automatically kita selamat. Nampak Dajjal lalu kita kata umpamanya alhamdulillahilladzi Dajjal lari. Bukan begitu.
Betul, hadisnya sahih. Yang bercakap itu sebenarnya pembohong, tapi masa itu cakap jujur, kata Nabi, yakni iblis. Kan ketika ada sahabat disuruh menjaga harta Baitul Mal kan, iblis datang nak mencuri kan, 3 kali nak dibawa Rasul dan dia berjanji tak akan mencuri lagi. Beginilah, janganlah engkau repotkan aku kepada Rasulullah. Aku bagi tahu kamu rahsia. Kalau kamu baca ayat kursi, aku tak boleh menggoda kamu, aku tak boleh mendekati kamu. Maknanya ayat kursi, kata iblis sendiri, menjadi pendinding bagi pembacanya, bagi manusia. Siapa yang baca kursi? Iblis. Pertanyaannya, ada kita mengamalkan balik asal kita baca ayat kursi umpamanya, Allahu la ilaha illallah, kemudian iblis lari? Tak juga kan? Tapi kalau kita amalkan itu, adakah Nabi berbohong? Juga tidak. Bahkan ada orang baca ayat kursi, malah takut. Takut baca ayat kursi, lagi takut. Allahu la ilaha illallah, malah lupa. Ya, maksudnya bukan, sebab Quran ini bukan jampi ya mas sekalian. Kalau jampi lain. Jampi mungkin karena yakin, ya namanya syirik, lain lah. Jampi faham tak faham, sudah asal baca aja. Asal baca aja. Katalah apalah ni bim salah bim mablak dapat. Jadilah. Buka pintu tak apa yang dibaca, niat ingsun mata kaji semua ni. Buka. Tak masuk di akal dah. Tengok tu. Kan? Baca Quran bukan asal baca lari. Umar baca Al-Fatihah pada orang yang demam, sahabat Nabi baca Al-Fatihah kepada ketua Mesir yang digigit ular, ketua kampung yang digigit ular, sembuh. Sahabat baca Al-Fatihah aja, Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, sembuh. Ada orang demam panas, Umar bacakan Fatihah, sembuh. Selepas kewafatan Umar, pada jenazah selepasnya, ada orang demam panas, kemudian baca Al-Fatihah, tapi yang sakit tak sembuh. Lalu ada orang tanya, macam mana dahulu Umar baca sembuh, kenapa hang baca tak sembuh? Jawapannya luar biasa. Ya, Al-Fatihah ya Al-Fatihah. Fatihah itu adalah Fatihah. Maknanya Fatihah yang Umar baca dengan Fatihah yang aku baca sama. Bunyinya sama, makhrajnya sama. Tapi fa'aina qalbu Umar. Di mana hati Umar? Jadi rupanya berkesan atau tidaknya bacaan Quran boleh menghalau hantu iblis itu bukan semata-mata tergantung pada bacaannya, tapi bergantung pada siapa yang hati yang baca itu macam mana. Umar belum baca ayat kursi, bila lalu di sebatang jalan dari arah betul ada setan lah. Ada setan, ada kublis dan apalah, setan ke tuyul ke, anak setan namanya tuyul. Anaknya namanya tuyul. Karena tuyul ni setan yang masih kecil, belum balik sebab itu belum pakai baju. Sebab itu kecil, masih kanak-kanak, belum pakai baju. Maknya masih benarkan belum pakai baju. Lari tu. Pasti setan akan mencari jalan lain kan. Walhal Umar waktu itu belum baca ayat kursi. Kita baca dah 10 kali, kenapa makin takut? Sebab itu bila Nabi kata siapa yang ingin diselamatkan daripada Dajjal, baca, bukan hanya baca kemudian Dajjal takut, bukan. Fahami betul. Nih yang akan dijadikan sarana oleh Dajjal untuk menyesatkan manusia. Karena setiap kita ni, kalau kita tidak diuji dengan ilmu, mungkin diuji dengan harta, kan? Mungkin diuji dengan kekuasaan, Masya Allah. Mungkin diuji agama kita, dan sekarang banyak agama kita memang diuji. Orang beragama sedang diuji banyak sekali, sehingga dia tidak lagi berada di atas jalan yang ditakut oleh Nabi, terpaksalah menyeleweng. Itu karena tak tahan ujian tu. Susah sikit-sikit aja mencuri, macam mana juga? Susah sikit aja mencuri, wahal makanan masih ada. Orang yang ada masih boleh makan, makanan ada walaupun tak banyak, boleh atau tak boleh dia mencuri? Tak boleh ya. Dia lapar, makanan ada, boleh tak mencuri?
Boleh. Simpanan ada walaupun tak banyak, boleh tak mencuri? Tak boleh. Kalau orang ada simpanan walaupun tak banyak, itu pun tak boleh menipu dan mencuri. Bagaimana kalau orang simpanannya berjuta-juta tapi mencuri? Nah, gaji awak berapa? Tak banyak lah, tapi perlu tenang. Boleh tak orang yang bagi kerjaan gaji tak seberapa, mungkin ngam-ngam, ada peluang rasuah, lalu terima rasuah, boleh tak boleh? Tak boleh. Kalau orang yang gajinya ngam-ngam pun tak boleh rasuah, bagaimana kalau orang yang sudah bukan dia dapat gaji, bahkan dia menggaji orang? Inilah fitnah harta. Orang Islam juga, ya kalau orang kafir mana difitnah oleh Dajjal, sebab kafir itu kawan Dajjal. Faham ya? Dan itu kena faham betul. Nanti 4 kisah tu, kalau itu difahami dengan betul, insya-Allah memang Dajjal bingunglah nak menyesatkan kita. Tentang siapa Dajjal bukan tajuknya, karena ulama dari dahulu hingga sekarang berbeza pendapat. Hadisnya banyak tentang Dajjal. Mereka berbeza bukan tentang hadisnya, tapi berbeza tentang cara memahami hadis tadi. Ada yang memahami hadis tadi secara harfiah. Bila Nabi kata Dajjal itu mata kanannya buta, mata kanan buta, mata kiri celik terang benderang. Lalu ada yang memahami secara harfiah. Tuan-tuan, nanti ciri Dajjal itu mata sebelah buta yang kanan, kiri celik, di dahi dia ada kafir. Itulah Dajjal. Jadi tunggu saja. Ada yang memahami secara harfiah seperti itu, tapi rasa-rasanya pemahaman secara harfiah susah diterima. Sebab kalau kita menunggu secara literal macam itu, tunggu mata sebelah kanan dan sini ada kafara. Setiap orang mukmin mampu membacanya walaupun dia buta huruf. Cuman ya nampaknya kita hingga mati tak jumpa lah. Tapi ada yang memahami itu bahasa kiasan. Jadi di sini ulama-ulama Islam berbeza pendapat yang untuk mendefinisikan siapa Dajjal. Bukan berbeza mempentingkan hadisnya, tapi berbeza cara memahaminya. Lalu boleh berjalan sekali jalan kelajuan bergerak daripada timur hingga barat sekali lompat. Masuk ke lautan, dalam laut hanya setinggi lututnya. Kalau kita tunggu orang macam itu, macam mana lah. Sebab itu perbincangan sangat panjang ya, sangat panjang. Tapi ada buku yang sangat menarik kalau jamaah ingin baca. Satu di antara, bukan satunya. Kami baca itu kita masih menuntut. Buku itu dikarang oleh Dr. Ali Akbar. Dia berdarah Pakistan sebenarnya, tapi dia bermustautin di London. Wa huwa sakinun fi London. Ini bahasa Arab London, bahasa Bangsar London. Bukunya Israel wan Nubuwat bil Quran. Buku asalnya dalam bahasa Inggris kalau tidak salah. Kami dahulu disuruh membacanya yang berbahasa Arab, yang bahasa Melayu diterjemahkan dalam pelbagai bahasa sebenarnya. Dr. Ali Akbar, yakni Bani Israel dan pemberitaannya dalam Al-Quran. Beliau mengarang buku itu penuh dengan kajian-kajian ilmiah. Bahkan beliau sempat pergi dan menemukan bekas dinding yang dibina oleh Zulkarnain. Kan ada kaitannya Ya'juj Ma'juj kan, rupanya di Asia Tengah. Ada buktinya dan beliau hingga sampai itu. Beliau memahami banyak kitab, termasuk kitab Hindu, kitab Injil, kitab difahaminya. Buku asal bahasa Inggris, ada terjemahan bahasa Arab, dan tak tahu 6 ke 7 bahasa dunia diizinkan oleh ahli warisnya untuk diterjemahkan. Untuk orang Asia Tenggara diterjemahkan dalam bahasa Indonesia. Yang mendapat keizinan untuk menterjemahkan yakni Dr. Lukman Saksono namanya. Dr. Lukman Saksono. Beliau dapat izin langsung daripada ahli warisnya. Itu dijelaskan siapa Dajjal menurut beliau lah salah satunya. Tapi nampak ilmiah karena berdasarkan kajian. Jadi beliau memahami hadis-hadis tadi tidak secara literal, tidak secara harfiah, tidak secara literally, tapi simbolik sesetengahnya.
Dan jamaah boleh baca itu. Satu di antaranya yang saya surkan lah. Bukan satu-satunya ya. Karena itu pendapat berbeza-beza. Pendapat itu berbeza-beza antara A, antara B dan seterusnya dan seterusnya. Baik, ya mas sekalian, itu pengenalan ya untuk yang ini. Untuk pengenalan sajalah. Nah, sekarang mari kita mulakan. Nah, nanti belum mula. Itu secara umum, Jadi itu secara umum, hanya memperkenalkan. Ya, saya rasa cukup itu sajalah. Sekarang mari kita mulakan baca ayat yang pertama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitab wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Kita berhenti di situ aja dulu, walaupun itu saktah. Dan kenapa saktah nanti saya jelaskan. Kenapa mesti saktah? Tak boleh ke sambung walam yaj'al lahu 'iwajan qayyiman? Tak boleh. Kenapa tak boleh? Maknanya lari. Kalau tak ada saktah, nanti maknanya lari. Dan bukan lari dekat, lari jauh. Maknanya, makna nak pengertiannya jadi terbalik. Bayangkan. Itu kurang saktah. Yalah, kalau kita tahu itu saktah tu kan apa, karena jamaah belajar tajwid kan. Apa ini saktah? Apa itu saktah? Saktah itu berhentilah tanpa bernapas. Sudahlah. Itu saktah. Tapi kalau kita tanya, kenapa suruh berhenti? Kan bingung jawabnya kan. Kalau apa itu saktah kita boleh jawab. Tapi kalau apa rahasianya mesti saktah. Contohnya ini. Itu nanti. Sekarang saya bukan nak memperkenalkan saktahnya. Jamaah sekalian, di dalam agama kita ini, kita diajar apa dipanggil ada kalimah thayyibah. Betul ya? Kalimah-kalimah thayyibah yang ada disebut dalam hadis, apa ya? Kalimah thayyibah yang kita jadikan wirid dan zikir menurut hadis. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Ada 4 kalimah thayyibah yang diajarkan oleh Nabi, yang disebut dalam hadis. Bahkan itu yang diberitahukan oleh Nabi Ibrahim kepada Rasulullah ketika Mi'raj. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Atau dalam bahasa ringkas, tasbih, tahmid, tahlil dan takbir. Tasbih maknanya subhanallah, tahmid alhamdulillah, tahlil la ilaha illallah, takbir Allahu akbar. Baik, saya ringkaskan saja. Daripada empat kalimat thayyibah itu ya mas sekalian, kalimat yang mana yang kita suruh membacanya untuk mengekspresikan rasa syukur kita pada nikmat Allah? Faham pertanyaannya? Faham pertanyaan ya? Kalimat thayyibah tadi 4. Tahmid, tasbih, tahlil dan takbir. Betul ya? Dari keempat-empat itu, kalimat mana yang Allah suruh kita mengucapkannya untuk kita mengekspresikan syukur kita terhadap nikmat Allah? Apa itu tahmid? Dah ya, itu yakin ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini kalimat tu syukri ya. Salah satu hikmahnya, rahsianya, yakni untuk kita ucapkan sebagai kalimatus syukri. Apa itu? Untuk menzahirkan syukur kita. Alhamdulillah, alhamdulillah. Betul ya? Alhamdulillah.
Baik, alhamdulillah, yakni kalimat untuk kita menzahirkan kesyukuran kita pada nikmat Allah. Pertanyaan saya yang kedua, berapa banyak agaknya nikmat Allah yang kita cuma syukuri? Berapa? Berapa agaknya? 20 ke 21? Tak ingat atau lupa? Ya, kalau kita ditanya berapa jumlah nikmat Allah yang Allah berikan kepada kita, yang kita mesti mensyukurinya, paling tidak mengucapkan alhamdulillah, jawapannya ada dalam surah An-Nahl ayat 18. Baik, perlahan-lahan saya nak ceritakan ini mukadimahnya juga ni, tapi mukadimah dah masuk ayatnya lah. An-Nahl ayat 18. Surah Lebah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Innallaha laghafurur rahim. Ada? Wa in ta'uddu, dan jika kamu hendak menghitung ni'matallahi, akan nikmat Allah, la tuhsuha. Apa tu? Kamu tidak dapat menghitungnya, mengiranya, menjaganya. Innallaha laghafurur rahim. Innallaha, sesungguhnya Allah, lam, sungguh, ghafur, maha pengampun, rahim, maha. Ini jawapannya. Kalau kita hendak menghitung, mengira berapa jumlah nikmat Allah, jawapannya surah An-Nahl 18. Tak terkira lah, kerana banyaknya. Okey, kerana banyaknya. Nah, Allah Subhanahu wa taala memberitahu kita untuk kita memudahkan memahami berapa jumlah nikmat Allah. Nikmat Allah kan banyak kan, sehingga kita tak mampu nak menghitungnya. Allah rupanya memberitahu kita cara yang mudah untuk mengenal nikmat Allah, sehingga nikmat Allah boleh dihitung. Kalau berdasarkan surah An-Nahl 18 tak boleh kira lah. Rupanya nikmat Allah yang banyak itu, jemaah sekalian, Allah bagi menjadi ompek. Ompek keempat. Jadi empat. Baik, empat itu ada dalam ini ya. Nikmatullah ya, nikmatullah. Ada empat. Satu ada dalam surah Al-An'am ayat pertama. Kedua Al-Kahfi ayat pertama juga. Ketiga surah Fatir. Ketiga surah Saba dulu. Surah Saba ayat pertama juga. Dan yang keempat surah Fatir ayat pertama juga. Baik, keempat-empat surah ini, surah Al-An'am, surah Al-Kahfi, surah Saba, surah Fatir, semuanya bermula dengan Alhamdulillah. Begitu cara mengenalnya. Saya ulangi, keempat-empat surah ini semuanya dengan Alhamdulillah. Tadi kita telah sepakat bahawa kalimat Alhamdulillah itu yakni kalimat yang kita mengucapkannya untuk menzahirkan kesyukuran kita. Rupa-rupanya betul. Dalam keempat-empat surah ini, ayat pertama yang dengan Alhamdulillah, semuanya menyebut nikmat Allah. Yang banyak itu dibagi jadi empat ini saja. Baik, pertama kita lihat surah Al-An'am dahulu.
InsyaAllah kita akan dapat kahfinya nanti. Di sinilah kahfinya itu. Mudah-mudahan tambah pemahamannya. Ayat pertama, semua ayat pertama ya, Al-An'am. An'am ni mana surah yang ke 6. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal arda ja'aladh dhulumati wan nur. Tsummal ladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Segala puji bagi Allah, zat yang telah menciptakan beberapa langit dan bumi, dan dia telah menjadikan beberapa kegelapan dan cahaya. Kemudian orang-orang kafir itu bi rabbihim ya'dilun, mereka buat tandingan atau bandingan bagi Tuhan mereka. Syirik lah maknanya. Baik. Ini dimulai dengan alhamdulillah. Tengok apa yang Allah sebut dalam ayat ini selepas alhamdulillah. Cerita tak apa tu? Penciptaan langit dan bumi. Yang ini. Kalau begitu nikmat Allah pertama yang Allah sebutkan, yakni terciptanya langit dan bumi dan isinya. Itu nikmat atau bukan? Langit, bumi dan isinya. Kita boleh menghitung berapa jumlahnya? Jumlah nikmat yang ada di langit dan bumi? Oh, kejap nak kita kejap ya. Ada di bumi, pokok pula ada rambutan, ada umur kita tak cukup untuk mengira. Iya. Yang ini manis, manisnya terbulai dengan tak kira lah. Itu nikmat pertama. Senang. Apa nikmat Allah? Ada berapa? Banyak. Tapi hanya 4 Allah kata. Boleh disimpulkan jadi 4. Pertama, terciptanya bumi, langit dan isinya. Sudah. Satu. Ini pun dah tak kira dah. Nomor 2, yakni surah Al-Kahfi yang sedang kita pelajari. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Segala puji bagi Allah, zat yang telah menurunkan ke atas hambanya Alkitab, dan Allah tidak menjadikan dalam bagi kitab itu kan itu sesuatu yang bengkok atau yang tidak lurus. Ayat ini Allah suruh kita mensyukuri nikmatnya. Apa nikmat Allah yang Allah sebut dalam surah Kahfi ayat pertama ini? Al-Quran. Quran itu nikmat Allah dengan segala isi kandungannya lah. Hanya macam mana supaya kita dapat merasakan nikmat Quran dalam hidup, ya kena difahamilah. Kalau tidak fahami, mungkin Quran tidak dianggap nikmat. Sebab itu seringkali kita cepat bosan kalau baca Quran. Benar tak tahulah. Karena kita tak merasa itu nikmat. Kalau tahu itu rasa nikmat, pasti susah nak menghentikannya. Kalaulah tidak ada kewajiban yang lain, rasanya mungkin terus baca Quran aja, kaji Quran aja. Itu yang kedua. Yang ketiga, dalam surah Saba. Ini saya susun ikut susunan surahnya ya. Surah Saba. Alhamdulillahilladzi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa lahul hamdu fil akhirah wa huwal hakimul khabir. Segala puji bagi Allah, zat yang baginya segala apa yang di langit dan di bumi, dan baginya segala puji-pujian di akhirat. Dan dia Allah itu maha bijaksana lagi maha mendalam ilmu pengetahuannya. Baik, nikmat apa yang Allah sebut dalam surah Saba ini? Selain yang disebut dalam 2 surah sebelumnya itulah. Jangan disebut kedua kali. Nikmat yang Allah sediakan di akhirat, yakni surga, itu nikmat yang ketiga. Surga dan isinya itu nikmat ya mas sekalian. Itu nikmat ketiga. Yang terakhir surah Fatir. Alhamdulillahilladzi fatiris samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin matna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha innallaha ala kulli syai'in qadir.
Segala puji bagi Allah, zat yang telah menciptakan beberapa langit dan bumi, yang telah menjadikan para malaikat sebagai utusannya. Malaikat itu makhluk yang punya sayap, kepak. Ada yang 2, 3, 4. Allah melebihkan dalam ciptanya apa yang dia kehendaki, hingga ada yang 600 sayap. Jibril itu 600 sayapnya. Bayangkan kelajuan terbangnya macam mana bergeraknya. Kapal terbang 2 enjin pun dah laju. Kalau 4 enjin lagi laju. Kalau 12. Wah. Burung apa namanya tu yang paling laju, sayapnya hanya 2. Itu pun kelajuan luar biasa. Bagaimana kalau saya 600? Sebab itu Jibril makhluk yang paling laju, paling kuat. Allah beritahukan, ya. Innallaha subhanallahi atas berkuasa atas tiap-tiap sesuatu. Apakah nikmat yang Allah sebut dalam surah Fatir? Alhamdulillah. Terciptanya malaikat. Karena malaikat ini ditugaskan oleh Allah untuk apa ya? Melayan kita. Allahu Akbar. Jaga kita. Allah yang menyembuhkan penyakit kita, tapi yang disuruh malaikat. Allah yang mengabulkan doa kita, tapi yang membawa doa yang boleh itu malaikat. Allah yang menurunkan hujan, tapi yang diberikan kepada malaikat. So malaikat dicipta Allah rusulan, utusan Allah kepada kita, berkhidmat pada kita. So ada 4 nikmat Allah. 1, bumi langit dan isinya. 2, Quran. 3, surga nanti di akhirat. 4, malaikat. Karena malaikat ditugas Allah untuk bekerja, berkhidmat dengan kita dunia akhirat. Di akhirat pun malaikat nanti bekerja untuk kita. Masuk surga melayan. Jadi tak suruh jadi malaikat ni, tak ada pencin. Rajin kerja tapi tak dapat pencin. Nah, kesimpulannya jamaah sekalian, dari 4 nikmat ini semuanya hebat-hebat belaka, semuanya bernilai belaka. Tapi dari 4 jenis nikmat ini, mana yang paling tinggi nilainya? Dari 4 ni, Quran. Sehingga kesimpulannya, siapa saja yang menerima nikmat Quran, mensyukuri Al-Quran, mengamalkan Al-Quran, Allah izinkan ketiga nikmat selebihnya bagi percuma. Ya, percuma. Syaratnya Quran betul-betul dijadikan panduan hidup. Allah kata, aku izinkan bumi dan langit ini untuk kamu nikmati. Allah suka. Aku izinkan malaikatku yang aku tugaskan melayani kamu, jaga kamu, dan aku benarkan nanti kamu menempati surgaku. Syaratnya nikmat yang ini betul-betul disyukuri. Sebaliknya, kalau nikmat yang kedua ini, kafi ini diingkari, ketiga nikmat itu Allah haramkan bagi orang tersebut. Kalaupun Allah masih bagi makan di dunia, itu bukan makanan nikmat tapi istidraj. Malaikat pun minta maaf bahasa kita, tengok orang seperti ini bukannya sayang tapi bengkak. Terpaksa jugalah jaga tapi bengkak jugalah, bengkak. Di akhirat jangan harap masuk surga. Tengok. So Allah sebenarnya tidak terlalu memberatkan kita ya. Aku bagi kamu nikmat, kalau kamu nak ngira memang tak larat wahai manusia. Tapi tak apalah, untuk memudahkan kamu memahami, nikmat yang aku berikan pada kamu yang baik itu aku bagi jadi 4. Fahami 4 itu. Keempat itu yang paling utama, paling besar nilainya, yakni Quran itulah, yang depan kamu itulah. Bila kamu fahami, kamu amalkan, kamu yakini jadi panduan hidup, ketiga nikmat selebihnya aku bagi kamu percuma dan aku sayang pada kamu. Tapi jika nikmat Al-Quran Al-Kafi ini kamu abaikan, ketiga itu Allah tahan. Senang ya dia punya formula dia sampai jadi orang mukmin. So berarti di situ jamaah sekalian, faham ya? Ini salah satu alasan kenapa saya pilih Al-Kafi dahulu. Ya. Sebab itu penting sekali memahami Al-Quran. Jangan khawatir kita tak dapat rezeki, tak dapat makan, tak dapat minum di dunia, asal kita pegang pada Al-Quran sepenuhnya. Habis macam mana kalau kita kerja Al-Quran, macam kalau tak kerja macam makan. Quran yang kita pegangi suruh kita bekerja, betul kan? Dalam surah Al-Mulk kan kita suruh bekerja.
Allah mudahkan. Malaikat pun menjaga kita dan surga menunggu dan menanti kita. Hanya perlu alhamdulillah terhadap nikmat Quran. Jadi tugas kita macam mana nak menimbulkan rasa seronok, rasa suka setiap kali kita tadabbur Quran. Mesra dengan Quran. Sebab kadang-kadang masalah zaman sekarang kalau tengok di tempat saya sendirilah. Kalau kawan itu baik, kedah kawan akrab itu saya tegur lah. Tapi kalau belum naik saya tak pernah tegur. Nak pergi jalan ke surau, telefonnya gini aja. Masuk ke surau masih gini-gini. Imam bela dah iqamah masih gini-gini. Imam sudah Allahu Akbar masih tunggu. Alah masih Fatihah lama lagi. Bila imam sudah waladhdallin baru masukkan Allahu Akbar. Assalamualaikum, assalamualaikum, tengok lagi sampai sana. Kata apa? Dia lebih mesra dengan handphonenya. Kenapa dia ada Al-Qurannya ya? Tak tahu apa yang ditengok. Saya ingat perlu ada peraturan lah pergi masjid ni. Tidak dibenarkan membawa handphone. Bila masuk masjid itu sudahlah, hentikanlah. Tidak ada perkara yang lebih penting daripada menyembah Allah. Ya, kalau nanti ada orang panggilan, ya katakan saja, minta maaf tadi sampai karena saya masih di surau. Kan senang. Dan orang tak akan marah. Ini di masjid macam itu. Aduh. Anak-anak muda ya. Jum'ah tu jamaah sekalian. Kalau lah, ya lebih mudah saya tegur elok-elok lah. Atau kalau yang dapur umum tapi kenal baik, jiran. Ya. Tapi kalau orang asing macam mana nak tegur? Kena ada peraturannya. Ingat ya, kita hanya wajib mensyukuri nikmat Quran dengan betul. Ketiga-tiga nikmat yang lainnya Allah kata nih, dan Allah ridha, dan yang seronoknya surga dengan nikmat menunggu kita. Wallahu a'lam. Mari kita dengan bacaan sekali istighfarah dan surah Al-Asri. Membaca istighfarah mengikuti sunnah Nabi bagi menutup setiap majlis. Membaca surah Al-Asri mengikuti sunnah sahabatnya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'ashr innal insana fi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.